Keerame rattad siis otseks, laseme natukene tagasi ja veel. Vaatame, saame põhialuse puhtaks, siis tuleb välja ka. See on huvitav, et me filmime tänavu juba teist autot, mis on tulnud tühjast kohast. Ja mõlema puhul oleme me väga positiivselt üllatunud olnud. Aga võib-olla sellepärast, et me ei esita neile nii kõrgeid standardeid, aga võib-olla sellepärast, et need autod ongi fanaatikute poolt tehtud ja need ongi nii ägedad. Aga teeme nüüd kõigepealt ühe asja selgeks. Ineos tuleb täiesti tühjast kohast, see on nende kõige esimene auto ja see ei näe üldse välja nagu Land Rover Defender. See võib olla sarnane, aga mitte samasugune. Ja seda on ka Ineos Land Roveri vastu korduvalt kohtus tõestanud ja võitnud. Aga Ineosest lähemalt rääkides, siis see auto on ehitatud redelraamile, kuna redelraam on maastikuauto puhul kõige parem lahendus. Järgmiseks on sellel autol talasillad ja need talasillad on ka täpselt sellel samal põhjusel. Robustsed, vastupidavad ja maastikusõidul kõige paremad. Ja muide, neid sildasid toodab Carraro, ehk siis need on väga kõva tegija tooted. Järgmiseks, väike asi, aga maastikul sõitmisel hästi oluline. Nimelt, difrid on rooliga täpselt samal joonel, nii ees kui taga. Ja see väike asi annab seda juurde, et kui sa sõidad maastikul, sa tead näiteks, et sul on kivid ees, siis sa suunad selle koha kõige kõrgema koha peale. Nii et sa ei jää nende difritega kuskile kivi taha kinni. Hästi lihtsaks muudab maastikul sõitmise just see. Järgmiseks on sellel autol progresseeruv keerdvedru. Ja siin oli valikus ka lehtvedru või õhkvedru, aga keerdvedru kasuks otsustati puhtalt sellepärast, et see on töökindel, see on robustne, see on vastupidav ja see pakub ka väga head kompromissi nii maastikul sõites kui ka tänaval sõites. Ka need plekkväljad on tegelikult puhtalt sellel eesmärgil, et kui sa maastikul sõidad need kõveraks, siis sa saad kas kivi või haamriga need sirgeks peksta ja vähemalt koju ära sõita. Muide, need BF Goodrichi rehvid on lisavarustuses, aga standardrehvid on Bridgestone'il, mis on välja töötatud Ineosega koos, et siis oleks hea kompromiss nii maastikul sõitmisel kui ka tänaval sõites. Need rehvid on natukene lärmakamad. Need tuled siin radiaatori võrrel, need on lisakaugtuled ja need on mõeldud siis pigem maastikul sõitmiseks. Ja tegelikult kõik need tuled on LED-id ja need valgustavad pimedal ajal teed vägagi hästi. Ka see snorkel on lisavarustus, aga see on ka jällegi puhtalt sellepärast, et saaks siis 80 sentimeetri sügavusest veest läbi sõita. Ka väga oluline. Ja mis puudutab selle auto clearance'it, siis tootja ütleb, et see on 264 millimeetrit, aga üle maailma erinevad ajakirjanikud on käinud seda mõõtmas ja ütlevad, et tegelikult on see umbes 240 millimeetrit. Iseenesest on see endiselt kõrge, arvestades seda, et enamus linnadžiipidel on see kuskil 17 sentimeetrit, võib-olla mõni isegi 20 kandis, aga siin on ju tegemist ikkagi tõelise maastikuautoga. Ja see kerekuju valiti ka sellepärast, et see on ju hästi funktsionaalne, praktiline. Siin külje peal on sellised kaubakinnitussiinid puhtalt sellepärast, et sa saad siia panna näiteks mõned kanistrid või midagi muud juurde. Siin üleval need torud, need on sellepärast, et saad siia näiteks panna mõned kaugtuled või siis lisatuled ja siin all on tegelikult ka sellised kopsikud, kus sees on juba pistikud valmis. Lihtsalt ühenda ära, seest lükka lüliti käima ja juba need lambid põlevad. Ja muide, selle haagise konksu juures on veel üks pistike, kust on võimalik võtta välja 500 amprit. See on päris suur jõudlus. Ja mulle meeldib ka see, et sa saad sellele autole selliseid ägedaid tarvikud, näiteks telki, saad siia suure katuseraami, isegi labidas on Grenadieril olemas lisavarustuse valikus.
No ja ei puudu ka korralik vints sellel autol. 5,5 tonni jõuab see vints siis vedada ja see on lisavarustuses. Ja tegelikult veel ägedam on see, et nendel autodel kõikidel on Belstaffi jakkide järgi pandud varustusnimetused. See auto on Trailmaster ja see on siis rohkem selline maastikusuutlik. Ja teine versioon on Fieldmaster, mis on siis rohkem selline tänavasõidu versioon, luksuslikum versioon. Ja valikus on veel ka kastiauto. Ja kui disaini osas üldse midagi imelikku on, siis harjumist vajab selle auto nina osa. Esiteks puhtalt nende lisakaugtulede pärast ja teine asi on see suur plastikust kaitseraude, mis on ehitatud puhtalt sellepärast selliseks, et Euroopa Liidus näeb seadus ette, et just selline kaitseraud tagab siis jalakäija ohutuse. Ja üks huvitav fakt veel. Kõik mehed, kes on seda autot vaadanud, ütlevad, et ülimalt äge ja kihvt auto ja kus on esimene mudamülgas, kuhu saaks sellega mängima minna ja siis kõik naised vaatavad seda autot ja mõtlevad, et nojah, on ikka üks kast. Tegelikult on Ineos üks korralik rahvusvaheline projekt. Tegemist on Inglismaa ettevõttega. Auto arendati Austrias inimeste juures, kellel on väga korralik kogemus maastikuautode ehitamisel. Ja kokku pannakse seda autot Prantsusmaal tehases, kus on Mercedese tehnika ja kus on ka Mercedeseid kokku pandud. Aga autost endast rääkides, siis see redel on alati standardis ja nagu te näete, siis see kannatab ka minusugust raskemat poissi. Need uksed on pooleks jaotatud ja selle jaoks on see pooleks jaotatud, et sa saaksid väiksemad asjad siit ukse vahelt sisse panna ja siis sa ei pea niisugust suuremat ruumi siia taha jätma, et kaupa laduda siia autosse ja teine asi on see, et seda suurt ust on ju ikkagi raskem avada ka. See tagavarratas on siin lisavarustus. Õnneks saab selle ukse suhteliselt lihtsalt lahti, siin on silinder ka küljes veel muide. Ja lisarahest saab siia külge ka veel lahti käivad piknikulauda, mis on minu arvates ülimalt äge asi. Haagise veovõime on 3,5 tonni, nii et nagu standard siin ikka ette näeb ja piisavalt palju. Pagasiruumis on hästi palju erinevaid selliseid aasasid, et saad kauba siia kinni panna, aga niisuguseid lihtsamaid kotikinnituskonkse siin ei ole. Seljatoed saad 60-40 suhtes alla klappida, aga kahjuks siledat põhja ei saa, et sinna jääb ikkagi selline jõnks sisse. Pagasiruumi mahuks märgitakse 463 liitrit. Seda on umbes 10 liitrit rohkem kui Mercedese G-klassil ja umbes 50 liitrit rohkem kui Wrangleril. Seega piisavalt praktiline. Trailmasteril on lisaks Grenadieri standardvarustusele, mis sisaldab nelikvedu keskdiferentsiaalilukku ja aeglustit, ka esi- ja tagasilla diferentsiaalilukud. Auto jõuallikaks on 3-liitrine topeltturboga BMW Rida 6 diiselmootor, mis arendab siin 183 kilovatti ja 550 newtonmeetrit. Käike vahetab 8-käiguline ZF-i klassikaline automaatkast. Teate, Ineos on just sellistel kruusateede peal sõitmiseks täiesti ideaalne auto. No, kui sa tahad näha oma valduseid ja sõita iga ilmaga sellistel teedel ja mida kiiremini sellel kruusadel sõita, seda paremini see vedrustus töötab. Aga kuna siin on hetkel loomad lähedal, siis ma ju ei taha neid hirmutada. Sellepärast ma sõidangi pigem rahulikult. Ja natukene vajab muidugi harjumist selle autoga sõitmine asfaltteel. See meenutab mulle väga palju oma juhitavuselt ja käitumiselt näiteks vanemaid G-klasse, kus siis ees oli ka sõltuvedrustus, või siis Wranglerit. Ehk see rool on selline, et sa pead ikkagi pidevalt selle taga natukene tööd tegema. Ehk ta otsib natukene teed ja sa pead pidevalt korrigeerima ja see rool ei keera ennast ise sirgeks tagasi. Aga need ongi ju ühed tunnused korralikust maastikuautost. Aga võrreldes klassikalise Defenderiga on see auto oluliselt dünaamilisem. Nad ütlevad, et 0-100 on 9,8 sekundit. Aga ausalt öeldes ma siin rooli taga ütleks, et see on isegi natukene kiirem. Vähemalt see kiirus tuleb hästi sujuvalt. Ja maantekiirustel sõites on see auto üllatavalt vaikne.
ja rehvimüra on natukene kuulda, aga olgem ausad, vaadake, kui karedad rehvid sellel autol on alla. Ja mootori alt on ka kuulda, aga see jällegi meenutab, et tegemist on sellise tõelise maastikuautoga ja jätab sellise mehise mulje. Mis puudutab selle auto vedrustust, siis see on uskumatu, kui hästi see on käima pandud. Eriti veel tootja, kes pole ennem autosid teinud. See on täiesti esimene auto nende poolt. Ja see vedrustus töötab maastikul ülimalt hästi ja see töötab ka tegelikult tänava peal ülivalt hästi. Ma ei tunne, et see auto liigselt õõtsuks, ma ei tunne, et see auto liigselt hüppaks. See tee, mida ma sõidan, ma tean, see on hästi ebatasane ja kui ma sõiduautoga siin sõidan, siis see sõiduauto ikka hüppab ja väriseb. Selle autoga sõites augulise tee peal, ebatasasel teel on täpselt selline tunne, nagu sa sõidaksid mõne sõiduautoga Tallinna augulistel teedel. Ehk siis üsna hästi suudetakse ebatasususelt ära summutada. Mis puudutab selle auto pidureid, siis need võiksid natukene võimekamad olla. Arvestades seda, et see auto kaalub 3 tonni. Aga samas sellega ei kihuta ja kui 3,5 tonnist aagist vedada, siis nendest on küll ja rohkemgi veel. Keskmiseks kütuse kuluks on VLTP standardi järgi sellel autol 12,1 liitrit 100-le ja mina sain oma tavapärasel sõidul 13 liitrit 100-le. Aga samas tuleb ju arvestada, sellel autol on pidev nelikvedu, siin ei saa lülitada ühe sillavedu. Ja teine asi on see, et see näeb ju ikkagi selline korralik telliskivi välja, nii et aerodünaamikast ei ole siin lõhnagi. Selle auto baashinnaks on 90 000 eurot ja selline mõistlikult varustatud rohkem maastikusuutlikum versioon maksab 93 000 eurot. Ja selle auto kitsaskohtadeks on kindlasti see, et kui ei ole toonklaasi, siis sellel ekraanil on korralik peegeldus päikse poolt ja kohati on üsna raske aru saada, mis siin ekraani peal toimub. Täpselt samamoodi on ka pimedas peegeldus keskpeeglist ja tegelikult ega sellest keskpeeglist väga midagi välja ei näe, sest täpselt peegli keskel on uksepost ja siis veel ka see tagavararatas. Ka külgmised peeglid ei ole just kõige suuremad ja need on hästi all. Aga samas jällegi maastikul sõita on selle autoga hea, väljavaade on hea, pimedaid nurkasid ei teki, sest et piilarid on igalt poolt üsna sellised peenikesed ja aknad on suured. Ja muidugi ei saa üle ega ümber selle auto vibratsioonist. Nimelt mul on tunne, et mootorile on pandud nii jäigad padjad, et kui sa selle autoga koha peal seisma jääd, siis sa tunned, kuidas see mootor vibreerib ja tegelikult siledamal teel on ka tunda seda vibratsiooni keresse. Aga jällegi, maastikuauto puhul võib-olla on seegi normaalne. See on üks väheseid autosid, kus astmelauad on kohustuslikud. Selle autol neid ei ole ja uskugi mind ei ole sugugi mugav siia üles ronida ja siit välja tulla ja lühematel inimestel on põhimõtteliselt see üsna keeruline. Vaata, et neid peab isegi autosse tõstma. Aga kui sa siin autos sees oled, siis ruumi on keskmist kasvu reisijale tegelikult piisavalt põlveruumi küll, aga jalgadele on ka ruumi, aga neid ei saa esimeste istmete alla panna ja kui sul on ikkagi suuremad jalad, siis jäävad need istmesiinid natukene ette. Istme põhi on pikk, istud kõrgel, ruumi oleks isegi tegelikult 3 täiskasvanule, 2 Isofix kinnitust on ka, seljatugi on püstine, käetugi puudub, pearuumi on küll, aga ja materjalid on tegelikult ka üsna viisakad, et leiab siin selliste pehmemat just kui nahalaadset toodet ja tegelikult on ka üsna palju plastikut, aga ma olen sellega rahul, selles mõttes, et tegemist on ikkagi maastikuautoga, see peab olema funktsionaalne, see peab olema praktiline. Ja väidetavalt see põhi, mis sellel autol on selline, mida võib isegi survepesuriga pesta ja siin põhja sees pidavad kuskil isegi ühed korgid olema, et saab selle vee välja. 2 USB pesa on ka, üks on USB-C ja teine on tavaline USB pesa. Ja nii askeetlik see siin taga ongi. Tehke me seda tahate, aga minule see lennuki temaatika meeldib ja minu arvates see on üliäge, kuidas see nuppude paneel on siia lakke pandud ja see on ka tegelikult hästi lihtne. See tagumine osa
See on selle jaoks, et siin on absoluutselt kõik need lisaseadmete lülitite valmidus. Ehk siis need pistikud, mis ma näitasin, mis on üleval ja siis see 500 amprine väljund ja lisaakku ja kõik need on siis siin. Siis siin keskel on maastikulülitid ehk siis maastiku sõidurežiim, veesõidurežiim, siis on omakorda veel tihvrilukud ja kesktihvrilukk on siin all. Ja muide, kesktihvriga on selline lugu, et sul on kas kiire nelikvedu või aeglustiga nelikvedu. Kiire nelikvedu niimoodi, et kesktihver on lukus ja aeglane nelikvedu niimoodi, et kesktihver on lukus. Ja esi- ja tagasilla tihvrilukke saad sa ainult siis kasutada, kui sa oled maastikurežiimis ja siis ei ole ei veojõukontrolli ega midagi. Aga sellel autol ei ole mitte ühtegi veojõukontrolli peal töötavat maastikusõidurežiimi, nagu näiteks uuel Defendril. Ehk siis sina oled selle auto peremees, kui sa sõidad maastikul. Harjumist vajab muidugi ka see, et näidikute plokk on siin keskel ja siin ees on kõiksugused infotuled. Ehk siis kui midagi läheb hapuks, siis üldiselt läheb siin tuli põlema. Või siis kui tihvrilukud on lülitatud, suunatuled ja kõik muud sellised asjad on siin ees näha. Siis siin keskel on kliimapaneel, istmesoojendused ja siin all on siis start-stop parkimisandurid välja ja et saad multimeedia helivaljudust reguleerida. Ekraan on muide puutetundlik ja siin keskel on veel omakorda nupp, et kui sa tahad siis käsitsi füüsilistest nuppudest seda multimeediat kasutada ja muide see ekraan pidavat ka kindaga töötama. Käigukangi nupp on tuttav, see on BMW-lt ja rooliga on ka veel selline asi, et siin on standard napanahk, aga seda on võimalik saada ka niinimetatud sadulanahast, mis on selline hästi tugev ja robustne ja väidetavalt sellel on siis selline tore asi, et see vananedes hakkab oma lugu rääkima, ehk siis igasugused plekid ja jäljed jäävad peale, mis on iseenesest äge. Hästi palju on räägitud selle auto puhul sellest, et siin on üks selline punane tuutnupp. Ja sellel on väga hea loogika, miks see siin on. Esiteks, Ineosel on oma jalgrattameeskond, seega on neil väga suur austus jalgratturite vastu. Ja teine asi on see, et Inglismaal sõidad kitsastel tänavatel ja siis on jalgrattur on kuskil ees ja siis kui sa seda õiget sireeni lased, et siis see on nii vali, et sa võid jalgratturit ehmatada, aga see siin on nihukene diskreetne, teeb vaikse nihukese tuut peale. Multimeedia puhul siis veel nii palju, et standardheli on selline keskpärane, täiesti, võiks isegi öelda, et mõistlik. Apple CarPlay, Android Auto, juhtmevabalt olemas, erinevaid maastikusõidu, selliseid infopaneele on ka siin olemas ja siis kiirust ja kõike muud näidatakse siit keskmiselt ekraanilt. Sõiduasend on selline kõrge, iseenesest rooli ja istme suhtes leiad mugava asendi, hästi mõnusalt saad ka kätt toetada siia uksepolstrile. Keskmine laegas on lukustatav, aga see on minu jaoks natukene liiga taga, et tahaks, et see oleks reguleeritav. Topsihoidjad on ka olemas ja niimoodi, et need ei jää ette. Kõige rohkem tunnen ma puudust väikestest laegastest, kuhu saaks näiteks selle telefoni panna. Siin käigukangi ees on olemas selline väike laegas, aga see on nii väike, et telefon tahab sealt välja tulla. Ja siis mul on siin armatuurlaua peal ka selline laegas olemas, kuhu ma võiks ka selle telefoni panna, aga see tahab sealt pealt ka ära joosta. Ja kinda laegas on sõna otseses mõttes kinda laegas. Eriti äge on selle auto puhul see veel, et selle autole on võimalik saada ka niinimetatud safariaknaid. Ehk siis 2 tükki, üks on siin minu pea kohal ja teine on kõrvalistuja pea kohal. Ja need lisavad siia sellist avarust ja need käivad lahti ja need on üldiselt ägedad. Istmetest rääkides, siis istmed on Recarolt, need on mugavad. Alguses minu jaoks vajasid harjumist just need istmepõhja küljepolstrid. Mul on natukene suurem tagumik ja minu jaoks jäid need natukene siia säärte vastu suruma, aga nüüd ma olen selle autoga pikemalt sõitnud ja ma olen ära harjunud. Külgtugi on seljatoel tegelikult väga hea. Ja kõrvalistujad võivad natukene kritiseerida seda, kuidas on tulekustuti sinna pandud. See on nimelt siin istme ees maas ja see jääb tegelikult jalgadele natukene ette. Materjalide poole pealt ka jällegi sellised pehmed, justkui nahalaadsed tooted, kangast natukene ja plastikut, aga iseenesest jällegi maastikuauto peab olema funktsionaalne, praktiline, kergesti puhastatav. Ja veel üks äge fakte. Nimelt,
kui sa siia sisse vaatad, siis sa näed, kõikidel lülitite ümber on sellised kuuskandkruid. Need on paigaldatud siia puhtalt sellel eesmärgil, et kui see lüliti peaks minema katki, siis sa võtad selle paneeli eest ära, keerad need 4 kruvi lahti ja saad ainult selle ühe lüliti välja vahetada. Seega siin on väga palju asju, mis on korralikult läbi mõeldud. Maastikul sõidab see auto väga-väga võimekalt, aga see pole sugugi nii lihtne muuta see auto maastiku võimekaks. Esiteks tuleb sisse lülitada keskmine difrilukk. Nii, ja see käi sugugi lihtsalt, tuleb panna vaba käigu peale. Nii, nüüd on olemas. Järgmiseks tuleb sisse lülitada off-road režiim. Selleks vajutad seda off-roadi nuppu, hoiad all, tuli hakkab vilkuma, vajutad ühe korra veel peale, nüüd kinnitasid selle ära. Kui sa tahad kasutada niinimetatud veesõidurežiimi, mis siis paneb kinni eest ventikad ja muudab selle auto siis selliseks, et sa saad sügavast eest läbi sõita, siis sa pead sisse lülitama aeglusti ja alles siis saad selle sisse lülitada. Et see paneb natukene mõtlema, et kust mida saab sisse lülitada. Ja kui tahad tagumist või esimest difrilukku sisse lülitada, siis sa pead ka veel aeglusti sisse lülitama, et niisama neid lukke ei saa kasutada. Aga nüüd on auto ette valmistatud, nii et lähme maastikule sõitma. Ja mulle meeldib, kuidas see auto maastikul sõidab. Siin on üks äge poriloik, siit saab läbi sõita. Viskad lund, vett ka ülesse, hopsti, natukene õõtsutad, aga millest ma puudust tunnen on see, et siin võiksid mõned sellised elektroonilised abilised olla, nagu näiteks vihmasensor. Ja püsikiiruse hoidja on olemas, mitte et see siin off-roadis midagi määraks, aga püsikiiruse hoidja on täiesti tavaline, see ei hoia distantsi. Siis ei ole siin kaugtulede ümberlülitust, ehk siis see on hästi askeetlik auto. Kõik eluks vajalik on justkui nagu olemas, aga mugavusvarustust siin kui selliste elektrooniliste abiliste arvelt ei ole. Ja mis mulle kõige rohkem meeldib on see, et ma tunnen, et ma olen ise peremees. Kui ma lükkan näiteks selle käigukangi manuaalrežiimi, siis ma olen manuaalrežiimis. Mul on 3. käik sees ja ma võin sellega kas või piirajas sõita ja ta ei vaheta käiku ülesse. Küll aga mingitel hetkedel vahetab ta käigu alla, et siis jõudu saada juurde. Näni, nüüd on eriti äge koht, aga ma igaks juhuks panen siin aeglusti sisse. Aeglusti sisse, nii, paneme igaks juhuks ka tagadifrilukku. Paneme esimese difrilukku ka. Nende lukkude sisse lülitamine võtab muidugi omajagu aega ja pigem peaks natukene aeglaselt liikuma, siis on need lukud aktiveeritud. Kui te vaatate, et mis see siin on, et liivases sõita, et pole ju midagi, siis tegelikult ma võin öelda, et ma mõne teise maastikuautoga jääksin juba siin kinni. Sest et sellise liivases sõites on ikkagi vaja korralikku maastikusuutlikku rehvi, mis siis viskaks mustri kogu aeg pidevalt tühjaks. Ja see on lõbus. Ja ma tunnen siin väga kindlalt. Nii, vaatame, millise suuna valime. Võtame selle siit. Hopsti. On äge. Läheme siin natuke seisma. Pöörame ümber, vaatame sealt sügavamast liivast ka veel korral läbi. Aga, nii. Keerame rattad siis otseks, laseme natukene tagasi veel. Nii. Aha. Peaks olema rattad otsa. No vaat, ma ju ütlesin, et lõpuks saab kinni jääda, aga vaadake ise, ma olen põlvini põhja peal. No, pole hullu, kohe saame välja. Ega kui põhi või kliirent saab otsa, siis ei ole vahet, kui võimekus su auto on. Ja nagu ma ütlesin, kui sellega kinni jääd, siis on vaja korralikku traktorit. Vaatame, saame põhjaaluse puhtaks, siis tuleb välja ka.
Näin. Kui tahta, siis kuidagi saab ikka välja. Ja nagu ma ütlesin, et seda autot välja saada, on vaja seda. No ja olgem ausalt, ega see kinni jäämine seal, see on lihtsalt oma rumalus või uljus. No vaata, ei piisa. Nii. Tõmba hästi rahulikult. Noh, oli mis oli, aga kätte me saime ja et te näeksite, kui sügaval me olime. No vaadake ise. Selleks on vaja ikkagi entusiasmi, et kinni jääda selle autoga. Väga suured tänud Kopajõile, kes nüüd välja sai. Nii, nüüd on peseme käed puhtaks ja filmime edasi. Oli väsitav. Ineos Grenadier on väga lahe auto, sõidab maastikul suurepäraselt ja kindlalt. Ka ebatasasel teel on sõit mugav. Seega võiks pidada Ineost ideaalseks autoks jahimehele, metsamehele ja miks mitte ka kalamehele. Aga karjääri ei maksaks selle autoga väga kaugele minna.